Semonai nung chuno tini tami bagai chuno ringma kalai khatini nin nukhung se saikhan ligre. Chung ringman kai ma sori bari tongo kai chungo mago chalia buni Chubachu da man mana hine kise dinanta. Ko kasana musungo chuno kisa message ko khai belani sana chung por na musungo ma poria. Pori phasung phanchi ma poria manom nani kuro chung yango ang school thangke jetni por na musungo sima poria ke ba chu giani ba goi thori Bwsajwk hanke ba teha chanai mano chori hamri ganke ba chung teha kam kama porinai Nogo Bwrwi busa khorognoi sikli boslok bumano tilaye thanai bisi Bwrwi romoi Thongo Kwlaijak itniwo holong ongjak damage ongjak bufa kubun Bwrwi bai chasmai tongoi nogo bihik busano masaya manangya kalangoi biang bo thangai pekya shawi maliya shawi manka kubun Bwrwi bai chasmai tongjak abo sajune khogdino shawi manka bumano Thongo tilaye ma tonglaijaka thanai bisi Bwrwi romoi poina musungoi bo ma pore jalaya pora yakari marlakha Patimung tole hangkorbai khobjak abanga amsani bukhuk Mangarani D nukhungo bo belekno shak Hamya kidney knunyo damage ingjak holong ingjak thanai bisi Bwrwi romoi Thongo Kwlaijak bahan chemaikha pekring bahan nangai thangbaikha bahan chogoi thanai bisi Bwrwi romoi Thongo Kwlaijak Mangarani D Mangarani D ni Bwsajwk khormai tabo kokthumni bwskango phai lukurung thanibo Chubachu sanai borone khoktunyo Semonai nung chuno tini tami bagai chuno ringma kalai khatini nin nukhung se saikhan ligre. chung ringman kai ma sori bari tongo kai chungo mago chalia buni Chubachu da man mana hine kise dinanta. Mane busuk bosor lomoi ni mati Thongo Kwlaijak 4 বছর 4 bosor lomboi. Mane hinke 4 bosor lomman mani to sorry hamyang jak. Hika mane kuno sorgani hoite rego kuno Chubachu rok manka. সরকার হইতে Chubachu le mayako Hinke kuno sakam nang rok toplang jakha. sahang no khaitlang kha chilsa rogo langkhata Hinke ojara doctor jangnai rok man tam sai rok ni mani tam problem tong. mani ka kidney ko pathor kidney ko demi chungkha amti rokni sauta Hinke norok tau bahai kai choli tong nong ni nukhung bai kai choli tong. chung choli mani ka bui mano laina pekyang ke khaksa khuni rang di mani ogan choli tong Hinke aboni yagulo tabuk sak jora toi kuno tesa sakam nang rok toplang jakha tau. tau khaito tlang zaklia mago chalia ba Hinke nini babale to tong. baba kuri Hinke mane ni baba mane thude thikya na biang thanga. babu ngkai biang thangka sumu samia agiwon ke to nogono buibe jasmai tongo hepan nongni takhai kuri kata ma sori kamaya bizna klai purun simin kai kuri ke Acha nung sama tahu je nini baba age tekomni Bwrwi bai chosama chai mani amo ki parao de na bairewa. yang ko parawan ta Hinke tabsat mane tabuk ni baba bai nor kuno contact kuroi. Hinke nung tahu lu korong tam kokarsan nai. sung khai ko kasana mu sungo suno kisa message ko khai belani sana chung por na mu sungo ma poria pori phasung phanchi ma poria manom nani kuro chung yango ang school thangke jetni por na mu chung sima poria ke ba chu giani ba goi Hinke nung lu korong ni Chubachu bai nung ni man tesa agini hai sorry hami namu song hai. mano te sori Bwsajwk hanke ba teha chanai mano chori hamri ganke ba chung teha kam kama porinai nogo bo masi manungya buiri phikisi masa ni mani ke ba Nin bu mo hakira segre. an bo mon kai Rabina D Amo bo area be khobja gomo. Bisi terus jadi para